Azul fell-awen ay atmaten a tiyessetmatin, lbaraka n Lmasiḥ, lehna-s d ṛṛeḥma-s ad ilint fell-aneɣ yal ass, yettubarek yisem-is, netta yellan d amsellek-nneɣ. Alleluya! Tanemmirt i Lmasiḥ, netta yellan d amsellek awḥid. Ulac leslak mebɛid ɣef Lmasiḥ. Neḥmed Ṛebbi, neckeṛ imi ɣ-isellek di Lmasiḥ. Ama di Lɛehd Aqdim, ama di Lɛehd Ajdid, ulac amsellek nniḍen siwa Yasuɛ Lmasiḥ. Nwala ussan-agi, nwala-d ussan-agi s ṛṛeḥma n Lmasiḥ, deg wawal n Sidi Ṛebbi d akken Adem akked Ḥewwa ttuselken di Lmasiḥ. Nwala belli llebsa-nni, taglimt-nni swayes i ten-issels Umeɣlal di leǧnan n Ɛiden, d nnat, d licara, neɣ d asnati, d tteswira n Lmasiḥ ara d-yasen, i wakken ad immet, i wakken ad d-ifdu taxelqit, i wakken ad issels imdanen s tudert, i wakken ad issels imdanen s leqdasa, s twaṣṣra. Amen. Akken ad ten-imneɛ si lǧahnama. Kama di Lɛehd Aqdim, ama di Lɛehd Ajdid, Lmasiḥ i d amsellek. Lemxalfa gar Lɛehd Aqdim akked Lɛehd Ajdid, d acu-tt? Lɛehd Aqdim ad d-isneɛtay Lmasiḥ ad d-yasen. Lɛehd Ajdid ad d-iqqar Lmasiḥ yusa-d. Kullec innekmal. Amen. Donc, nwala-d Adem akked Ḥewwa. Ass-agi ad nehḍer, ad nwali tudert n Nuḥ. Tudert n Nuḥ, d acu nezmer ad t-id-neddem si tudert n Nuḥ, neɣ deg wayen iɛac Nuḥ, icudd ar Lmasiḥ. Xaṭer ayen akk yellan di Lɛehd Aqdim, aṭas, aṭas n ṣṣifat, aṭas n leḥwayeǧ icudden ar Lmasiḥ, ad ttbeggint belli d Lmasiḥ i d amsellek. Amen. Donc, lḥaǧa tamezwarut ad nwali, ad nwali déjà isem n Nuḥ. Nuḥ, Genèse, laṣel n ddunit, ixef wis 6, taseddart tis 9. Ad naf isem n Nuḥ, yettwabder-d yisem n Nuḥ. Ma nmuqel s tɛibranit, Nuwac, Nuwax, Nuwa. S tṛumit acu d-yettak? Le repos, la tranquillité, asteɛfu, lehna. I ma nwali, ma nɣer di Matta, ma nɣer di Matta 11:28, ad naf belli Lmasiḥ yenna-k: "A kenwi yenneɛtaben, iɛebban tiɛekmin ẓẓayen, arwaḥet ɣur-wen, ad wen-fkeɣ talwit akked usteɛfu." Voilà. Donc, Lmasiḥ d asteɛfu. I Nuḥ, lḥaǧa tamezwarut i d-ibanen di Nuḥ, tcudd ar Lmasiḥ, déjà isem-is kan yewwi-d ad d-ihder ɣef usteɛfu. Siwa asteɛfu, siwa akked Umeɣlal i yella usteɛfu, siwa di Lmasiḥ i yella usteɛfu, ulac asteɛfu mebɛid ɣef Lmasiḥ. D ṣṣeḥ, ad testeɛfuḍ, ur txeddmeḍ ara, ad teqqimeḍ ɣef ukersi, neɣ ad teṭṭseḍ ad testeɛfuḍ, d ṣṣeḥ, yettak asteɛfu i tfekka. Tikwal même i tfekka, s yiḍes neɣ ma neqqim ad nesteɛfu, ur nettaf ara ṛṛaḥa. Ameɛna asteɛfu n Lmasiḥ i ṛṛuḥ, i terwiḥt, i tfekka. Xaṭer neḥwaǧ asteɛfu di ṛṛuḥ, di terwiḥt, di tfekka. Lmeɛna-s leslak. I ulac leslak mebɛid ɣef Lmasiḥ. Ur ttselliken la lanbiya, lanbiya n ṣṣeḥ ɣef ay d-heddreɣ, ur ttselliken ara. Amdan ur yezmir ad isellek iman-is, nwala-t-id ussan-agi. Donc, Lmasiḥ d amsellek si tazwara n txelqit alamma d taggara. I di Nuḥ aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad t-id-nwali, ma d-neddem kan ayen i d-ibanen mliḥ. Amen. Donc, deg ixef wis 6, ad naf dakken Ameɣlal iwweḍ armi iqad meḥḥuɣ amdan. Tellement iwala-d ccer a xeddmen yemdanen, Sidi Ṛebbi iqad d ayen ad sengreɣ amdan. Amdan, taxelqit, sya d asawen 120 sna d asawen, ur ttɛici ara umdan s 120 n iseggasen d asawen. Sidi Ṛebbi yeqsed ad issenger ddunit, ad imḥu ddunit. Taseddart tis 5, yeqqar Ameɣlal iwala belli ccer ixeddem umdan ittnerni di ddunit, yerna ass kamel ul-is ittxemmim kan ɣer s ayen n diri. Ameɣlal indem imi d-ixleq amdan ɣer ddunit, d ayen i yesseḥznen ul-is. Ameɣlal inna: "Ad mḥuɣ si lqaɛa amdan-agi i d-xelqeɣ d amdan, d lḥiwan, d ibelḥekkac yetteddun ɣef uɛebbuḍ, neɣ d leḍyur igenni, ad ten-mḥuɣ merra, axaṭer nedmeɣ imi ten-id-xedmeɣ. Lameɛna Nuḥ yufa lemzeyya ɣer Umeɣlal. Dagi lḥaǧa tamezwarut, Nuḥ yufa lemzeyya. Naf dakken leslak n Sidi Ṛebbi d lemzeyya, d ṛṛeḥma, c'est une grâce. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar, ccariɛa tusa-d s ufus n Musa, ma d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tusa-d di Lmasiḥ. Twala? Donc, d lemzeyya i yufa, surfet-iyi, Nuḥ zdat Sidi Ṛebbi, yufa lemzeyya zdat-s i wakken ad yettusellek. I Sidi Ṛebbi yefka-d ttawil amek ad t-isellek. Yefka-as-d acu yexdem i wakken ad yettusellek. Ad nɣer tis 9 d asawen. Xaṭer dagi, ixef-agi wis 6 a ɣ-d-ihedder amek lbaṭel izad. Wwḍen même lmalayek, llan lmalayek i d-iṣubben i wakken ad zewǧen akked yessi-s n wemdan. Ddnub iwweḍ ar lḥedd-is. Sidi Ṛebbi yejbed ṛṛuḥ-is seg wemdan. Ma tɣam, deg ixef-agi wis 6, taseddart tamezwarut d asawen. Taseddart tis 6, acu ɣ-d-teqqar? Nuḥ yella d argaz aḥeqqi d uṣwib di zzman-nni ideg iɛac. Nuḥ itteddu akked Yillu. Donc, ileḥḥu akked Sidi Ṛebbi, yettnadi ɣef Sidi Ṛebbi. Nuḥ yesɛa-d tlata warrac, Cim, Ḥam akked Yafit. Ɣer Yillu ddunit tefsed, ddunit teččur d lbaṭel. Illu iwala belli ddunit tefsed, xaṭer tikli n yimdanen merra tefsed di ddunit. Illu yenna i Nuḥ: Ɣur-i taggara n mkul lxelq tewweḍ-d. Lmeɛna-s taggara ad issenger kullec, ad imḥu kullec. Axaṭer ɣef ddemma n yimdanen ddunit teččur d lbaṭel. Aql-i ad snegreɣ nutni, s nutni s ddunit. Xdem i yiman-ik lbabur s wesɣar n isirwel, ferreq-it d tixxamin, imiren selleɣ-it s uselɣaɣ berra daxel. Atan wamek ara txedmeḍ lbabur-agi, ad isɛu 300 n iɣallen di teɣzi, 50 n iɣallen di tehri, 30 n iɣallen di lɛali. I yill uqbel ssqef. Ad s-txedmeḍ i lbabur-agi ṭṭaq, ad s-txedmeḍ tawwurt ɣef yidis, ad s-txedmeḍ lɛali amezwaru, ad s-ternuḍ wis sin akked wis tlata. Ad neḥbes dagi, ad nkemmel. Dagi ad nwali dakken Sidi Ṛebbi yessuter-as-d i Nuḥ ad ixdem lbabur, ad yesɛu tlata les étages, ad yesɛu tawwurt, ad yesɛu ṭṭaq, ad isleɣ s zdaxel. Ayɣer? Axaṭer Sidi Ṛebbi iqsed ad issenger ddunit, imdanen, d wayen akk yellan di lqaɛa, ad imḥu kullec, axaṭer lbaṭel izad. Même iɣersiwen xeṣren ɣef ddemma n ddnub n yimdanen. Sidi Ṛebbi, il est souverain, ixeddem akken i s-ihwa, netta iḥasben, netta iɛaqben imdanen ɣef ccer d lbaṭel i xeddmen. Mi dagi ixdem, issuter-d lbabur. Lbabur-agi, issuter-d ad yesɛu tawwurt. Bac ad tkecmeḍ ɣer lbabur, ilaq ad yesɛu tawwurt. Bac ad ur keččmen ara waman. Donc, dagi ad nwali tteswira kra n win ara yamnen s Lmasiḥ, kra n win ara d-ikecmen ɣer Lmasiḥ. Ad tili lemxalfa gar-as d win yellan di ddunit. Ma nɣer di Ṛuma ixef, tabrat n wat Ṛuma ixef amezwaru, yeqqar ulac lḥisab ɣef wid yellan di Lmasiḥ, wid itteddun s ṛṛuḥ. Mačči wid ileḥḥun s tnefsit. Donc ulac lḥisab, ulac lɛiqab ɣef wid yellan di Lmasiḥ. Ma s daxel n Lmasiḥ, di Lmasiḥ, wid yumnen s Lmasiḥ, wid itteddun s lewṣayat-is. Ad naf dagi Sidi Ṛebbi s yiman-is i d-issutren i Nuḥ ad ixdem lbabur, as txedmeḍ tawwurt. Tawwurt bac ad kecmen iɣersiwen ar daxel. Ima Nuḥ, ad yekcem Nuḥ akked twacult-is, ad kecmen iɣersiwen. Ixef wis 7, acu s-d-yenna Sidi Ṛebbi i Nuḥ? Ameɣlal yenna i Nuḥ: Kcem ɣer lbabur, kečč akked uxxam-ik, xaṭer ɣur-i kečč i walaɣ d aḥeqqi di lǧil-agi. Ddem-d sebɛa n tyugiwin, mkul ṣṣenf n lḥiwan yeṣfan, mkul ddkeṛ snet-as, rnu-d tayuga si mkul ṣṣenf n lḥiwan ur neṣfi ara, mkul ddkeṛ snet-as. Dagi yessuter-as-d Sidi Ṛebbi i Nuḥ i wakken ad ikcem netta akked twacult-is, akked mkul ddkeṛ akked nnta, sebɛa n tyugiwin si mkul ṣṣenf n iɣersiwen. Kan wwet ad nɛeddi, axaṭer ixef-agi meqqer, mi ad neddem l'essentiel. Taseddart tis 7, ak-iqqar, taseddart tis 6: Nuḥ isɛa 600 n iseggasen di leɛmer-is, imi d-iwet uḥemmal n waman di ddunit. Nuḥ ikcem ɣer lbabur, netta d warraw-is, tameṭṭut-is akked teslatin-is, i wakken ad menɛen uḥemmal n waman, ad menɛen i lɛiqab, ad menɛen i lḥisab, xaṭer Sidi Ṛebbi iqsed ad iḥaseb ddunit. Donc, yeddem-d si lḥiwan akk yellan merra. Kra mi yesɛa Nuḥ, taseddart tis 11, mi yesɛa Nuḥ 600 n iseggasen di leɛmer-is, deg waggur wis sin, deg wass wis 7 n waggur-nni, leɛwanṣer merra n ddaw n tmurt feggḍen-d, lesdud n yigenni qqersen-d, 40 n wussan akked 40 n wuḍan ageffur ikkat. Ass-nni dɣa Nuḥ d warraw-is, Cim, Ḥam, Yifit, tameṭṭut-is akked tlata n teslatin-is kecmen ɣer lbabur. Nutni akked lḥiwan irkelli. Taseddart tis 16. Acu d-inna? K-iqqar, lxaliqat-agi merra yeddren usant-d tiyugiwin, ddkar akked nnta, akken i t-id-yumeṛ Yillu, dɣa Ameɣlal iɣlaq tawwurt n lbabur deffir Nuḥ. Taneqqiṭ-agi tesɛa azal, ay atma, a tiyessetmatin. Awal n Sidi Ṛebbi k-iqqar d akken mi d-ikcem Nuḥ, tawacult akked tmeṭṭut-is, arraw-is, teslatin-is, Ameɣlal, mi kecmen iɣersiwen, yid-sen iɣersiwen, Ameɣlal iɣleq tawwurt. D Ameɣlal i iɣelqen tawwurt. Taneqqiṭ-agi tesɛa azal, ay atmaten. Axaṭer Sidi Ṛebbi ixdem lweqt n ṛṛeḥma i yimdanen-nni di lweqt n Nuḥ. Ildi tawwurt, ixdem lbabur, ini-as i Nuḥ ad txedmeḍ lbabur, teldi tawwurt. Lmeɛna-is, Ameɣlal issuter-d i Nuḥ i wakken ad tili tewwurt. D ṣṣifa n Lmasiḥ. Ad nwali, ad nɣer tisedda, ad nwali belli Lmasiḥ d tawwurt ansi keččment wulli s amraḥ. Donc, Sidi Ṛebbi yefka lweqt i yimdanen. Aql-aɣ di lweqt n ṛṛeḥma, akken di lweqt n Nuḥ, uqbel ad d-ḥemlen waman, uqbel ad issenger. Mebla ccek, Nuḥ iheddeṛ i yimdanen. Ad sen-iheddeṛ i yimdanen, bla as-iqqar, a Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d lameṛ ad xedmeɣ lbabur, axaṭer Sidi Ṛebbi iqsed ad issenger ddunit. Bla ccek, ad ttɛeddin yimdanen, ad ttwalin Nuḥ acu ixeddem, ad t-steqsayen, acu akka txeddmeḍ? Ahat llan même wigad ittihin fell-as, akka ttihin fell-aneɣ ass-agi di Lmasiḥ, amek akka Lmasiḥ-agi yemmut, ad d-qqaren yemmut, yeḥya-d? Amek akka lbabur ad k-islek? Amek akka ahat ulac timiqa ugeffur, mi Nuḥ ixeddem lbabur, axaṭer yumen ayen i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Ad d-yaweḍ lweqt n nnger. Donc, ass-agi nettwali ddunit-agi, ad tɣileḍ am akken ulac acu ara yilin. Sidi Ṛebbi ixdem ṛṛeḥma, yesseɣzef imraren i yimdanen. Ar ass-agi, mazal Lmasiḥ teldi tewwurt, win ad d-yasen ad ittuslek, win ara yamnen ad ittuslek. Lameɛna uqbel ass n wurrif n Sidi Ṛebbi, uqbel ass n lḥisab, urrif n izimer. Neẓra d anwa i d izimer n leslak n Lmasiḥ. Apukalypse ihḍer-aneɣ-d ɣef wurrif n izimer. K-qqaren anwa imenɛen si la colère de l'agneau. Anwa imenɛen seg wurrif n izimer. Imdanen ɣilen akka teqqim ddunit-agi, ad ɛicen, ad zennun, ad ttakren, ad xedɛen, ad xedmen lbaṭel. Ad bennun ixxamen, ad zewǧen, akka i d-yenna di Linǧil n Luqa. K-qqaren am akken teḍra di lweqt-nni n Nuḥ, imdanen zewǧen, bennun, ad ttɛicin, armi i d-ɣlin ḥemla n waman. Tiggura n wawal n Sidi Ṛebbi. Linǧil n Luqa. Kan wali dagi Sidi Ṛebbi, netta i iɣelqen tawwurt, axaṭer yewweḍ-d lweqt anga ad iḥaseb. Aytma, tiyessetmatin, ilaq ad nẓer belli ad d-yaweḍ lweqt n jugement n Sidi Ṛebbi. Mi f ad teɣleq tewwurt dayen. Sidi Ṛebbi mi f t-iqsed ad iḥaseb, neẓra d akken ad d-yuɣal Lmasiḥ ad irfed timezgida, mbeɛd 7 snin, 3 snin d nnefs, taswiɛt n ḍḍiq, ma 3 snin d nnefs, taswiɛt n ḍḍiq tameqqrant, mi kfant 7 snin, Lmasiḥ ad d-yuɣal i wakken ad iḥaseb. Ad d-yuɣal ad iḥaseb imdanen, ad iḥaseb taxelqit. Apukalypse a ɣ-d-ihḍer ɣef yagi. Mačči ɣef yagi ad nehḍer ass-agi, mi nebɣa ad nwali belli Sidi Ṛebbi di Lɛahd Aqdim ifka-d tteswira n Lmasiḥ i yimdanen i wakken ad ten-isellek. Ifka-d amek ad isellek imdanen s Lmasiḥ. Lbabur n Nuḥ ittmettil Lmasiḥ. Tawwurt-nni tettmettil Lmasiḥ. Tawwurt-nni yeldin, mbeɛd teɣleq, tettmettil Lmasiḥ. Tura teldi tewwurt, win yebɣan ad d-yas ar Lmasiḥ. Ad d-yaweḍ lweqt, dayen. Wi k-yennan, wi k-yennan ay amdan melmi ara temmteḍ? Ulac wi yeẓran, ulac wi iḍemnen iman-is ula dqiqa. Manwa tiseddarin tineggura? Tiseddarin-agi tineggura, ad k-yeqqar, aman ɣummen idurar, kkan-d nnig-sen 15 n iɣallen, kra yellan d lxelq yeddren di ddunit yemmut, ama d leḍyur, ama d lmal, ama d lḥiwan, ama d ayen meṛṛa ismulḥucen di lqaɛa, meɛna ayen ileḥḥun ama ɣef uɛebbuḍ, ama d imdanen. Kra yellan d ṛṛuḥ yesɛan nnesma n tudert, kra yellan di lberr immut. Kra n wayen yeddren imḥa-t Yillu si ddunit, am umdan, am lḥiwan, am ibelleḥkac, lmeɛna-s ibeɛɛac imecṭaḥ, am leḍyur, mḥan meṛṛa si ddunit, siwa Nuḥ akked wid akk yellan yid-s di lbabur i d-iqqimen. 150 n wussan i yekkat uḥemmal n waman di ddunit. Twalam ay atmaten? Siwa wid yellan di lbabur i imenɛen. Lmeɛna siwa wid yellan di Lmasiḥ i imenɛen. Nniɣ-awen, Nuḥ, déjà isem-is d nnat n Lmasiḥ. Ayen yexdem d nnat n Lmasiḥ, leslak n Lmasiḥ, lbabur-agi. Donc imdanen ɣilen akka ad teqqim ddunit, ɣilen akka ad qqimen, ad ɛicen akken bɣan. Walit acu d-yenna Lmasiḥ, ad nɣer di Yuḥenna ixef wis 10. Ad nɣer si tseddart tamezwarut. Ad nwali belli Lmasiḥ i d tawwurt. Tawwurt-nni i yexdem Nuḥ i lbabur d Lmasiḥ. Même aqiḍun-nni i yexdem Musa, aqiḍun n temlilit di tektabt n tuffɣa, yesɛa tawwurt. Tawwurt-nni d Lmasiḥ. Yeqqar s tidet ad wen-d-iniɣ, win ur nkeččem ara si tewwurt ɣer umraḥ, Yuḥenna 10, taseddart tamezwarut, n wulli iɛedda si ẓẓerb, winna d amakar yerna d aqeṭṭaɛ. Ma d win ikecmen si tewwurt, d netta i d ameksa n wulli. Aɛessas n umraḥ ildi tawwurt i umeksa. Ulli slant i ṣṣut-is, isawal-asent s yismawen-nsent, yessufeɣ-itent ɣer berra. Mi yessufeɣ tid akk yellan ines, izewwir zdat-sent, ulli ttabaɛent-t axaṭer ssnent ṣṣut-is. D lmuḥal ad tebɛent aberrani, ad rewlent fell-as, imi ur ssinent ara ṣṣut-is, ṣṣut n iberraniyen. Lmasiḥ yenna-yasen lemtel-agi, lameɛna ur fhimen ara ayen yebɣa ad sen-t-id-yini. Yenna-yasen daɣen, s tidet qqareɣ-awen, d nekk i d tawwurt n wulli, ansi ttɛeddayent wulli. Wid merra i d-yusan uqbel-iw d imakaren d iqeṭṭaɛen, lameɛna ulli ur sen-ḥessent ara. D nekk i d tawwurt. Win ara ikecmen yis-i ad yettuslek. Ad ikcem, ad yeffeɣ akken i s-ihwa, ad yaf ayen ara yečč. Amakar yettas-d i wakken ad yaker, ad yezlu, ad issenger, ma d nekk usiɣ-d i wakken ad fkeɣ tudert i wulli-inu, tudert s tuget. Acu d-yenna Lmasiḥ? D nekk i d tawwurt. Win ara ikecmen seg-i, yis-i, ad yettuslek. Ad ikcem, ad yeffeɣ akken i s-ihwa, ad yaf ayen ara yečč. Twalam? Ad yettuslek. Nehder toujours ɣef leslak. Lmasiḥ d amsellek. Lmasiḥ ur d-yusi ara i wakken ad k-yini diri aya, ur xeddem ara aya, xdem aya. Lmasiḥ yusa-d d amsellek. D tawwurt. Ulac abrid nniḍen. Ulac ddyana ay iselken amdan. Ddyana ur tettsellik ara. Lukan ad tsellek ddyana, ad teḥbes kan di ccariɛa n Musa. Ma ddyana ur tettsellik ara, ay atma d yessetmatin. D ayen yeɛnan kan lɛadat n yemdanen. Ccariɛa n Musa tettunefk-d i kra n lweqt i yeswi. Lmasiḥ yesɛa yeswi mi d-ifka ccariɛa i yemdanen. I wat Isṛayil di lweqt-nsen, ccariɛa tettawi ɣer Lmasiḥ. Ccariɛa ma ad tt-tebɛeḍ, ad nehḍer mbeɛd fell-as. Ccariɛa n Musa tettawi-d ɣer Lmasiḥ. Xaṭer iseflawen akk ixedmen di ccariɛa n Musa d Lmasiḥ. Am Nuḥ, lbabur-agi ixdem d Lmasiḥ. D tawwurt-nni d Lmasiḥ. Aɛdaw yusa-d i wakken ad yezlu, ad yessenger. Lameɛna Lmasiḥ d amsellek. Ulac nnbi i d-yennan nekk i d tawwurt. Ulac amdan nniḍen i k-yennan nekk d tawwurt yettselliken. Mais Lmasiḥ yenna-k, je suis la porte. Tawwurt n wulli. Netta i d tawwurt, win ara ikecmen ad ittusellek. Ad nɣer kra n tseddarin di Luqa 13. Dagi Lmasiḥ yusa-d, steqsan-t. Isteqsa-t yiwen wergaz, yenna-yas: "A Sidi, drus n yemdanen ay yettuselken?" Muqel acu i sen-d-isuter Lmasiḥ ɣef leslak, amek ara ttuselken. Yenna-yasen: "Qelbet amek ara tkecmem si tewwurt iḍeyqen, a wen-d-iniɣ aṭas ay yebɣun ad kecmen, lameɛna ur zmiren ara." Am di lweqt-nni n Nuḥ, imdanen ugin ad kecmen. Axaṭer teɛǧeb-asen ddunit-nni deg way llan, ur zmiren ara. Mačči lmeɛna-is ur sɛin ara tazmert, meɛna-is ur bɣin ara. Ur zmiren ara, dans le sens, axaṭer ayen akkenni, ddnub-nni deg way llan, ddunit-nni i ten-iɛeǧben, berra n Lmasiḥ, berra n lbabur-nni, teɛǧeb-iten ddunit-nni, ccehwa n tnefsit, ayen akk n diri. Aṭas ara yebɣun ad kecmen, lameɛna ur ttizmiren ara. Mais Lmasiḥ as-iqqar: "Qelbet amek ara tkecmem si tewwurt iḍeyqen." Axaṭer teḍyeq tewwurt n Lmasiḥ. Iqqar: "Ma ad d-yekker bab n uxxam ad isekkeṛ tawwurt." Bab n uxxam d Lmasiḥ s yiman-is. D netta i iɣelqen tawwurt i lbabur-nni n Nuḥ. Wid i d-yufa lḥal di berra, ad bdun ad qqaren: "A Sidi, a Sidi, ldi-yaɣ-d tawwurt", netta ur wen-d-yerr: "Ur ken-ssineɣ ara, ẓriɣ ansi d-tekkam." Axaṭer yella lweqt teldi tewwurt, ma d-yas lweqt ad tsekkeṛ tewwurt i lebda. Kenwi a s-tinim: "Anaɣ nečča neswa yid-k, nesselmed deg izenqan-nneɣ." Netta wen-d-yerr: "Ur ken-ssineɣ ara, beɛdet akkin fell-i, a kenwi ixeddmen ccer." Dinna ara yilin imeṭṭawen d nndama tameqqrant, ma twalim Ibṛahim, Isḥaq, Yeɛqub akked lanbeyya di tgelda n yigenwan. Twalamt, ad d-ihder ɣef tgelda n yigenwan, leslak. Lbabur n Nuḥ ittmettil tagelda n yigenwan, leslak n Sidi Ṛebbi. Kra n win yumnen s Lmasiḥ, illa di tgelda n Lmasiḥ, illa di tgelda n yigenwan. Aṭas i d-ttasen si ccerq d lɣerb, seg umalu, seg usamar, ad ṭṭfen imukan ɣer tmeɣra n tgelda n yigenwan. Imiren ineggura ad uɣalen d imezwura, akken daɣen ara yilin imezwura yuɣalen d ineggura. Amen. Nekk twalam ay atma han. Lmasiḥ iseqqa: "Kecmet, wtet. Wtet amek ara tkecmem. Qelbet. Qelbet amek ara tkecmem si tewwurt iḍeyqen." Tawwurt-agi teḍyeq Lmasiḥ, teḍyeq tewwurt axaṭer ad temmteḍ ar yiman-ik, axaṭer ilaq ad teǧǧeḍ ddnub, ilaq ad d-tkecmeḍ, ad tettixreḍ akk i wayen n diri. Teḍyeq tewwurt n Lmasiḥ, axaṭer ad tettuqehreḍ, axaṭer ad k-ɛezlen, ad k-kerhen. Axaṭer iḥreṣ ur txeddmeḍ ara akken i k-yehwa ubrid n Lmasiḥ. Lmasiḥ mačči d ddyana. Lmasiḥ d tudert, d tikli, d abrid, d tidet, d tudert. Aṭas ay yebɣun ad d-kecmen, lameɛna ur ttizmiren ara. Aṭas umi yeɛjeb Lmasiḥ s mbeɛd akkagi, bac ad d-kecmen ur zmiren ara. Axaṭer ur bɣin ara, teɛǧeb-asen ccehwa n tnefsit, teɛǧeb-asen ddunit, ɛeǧben-asen yimdanen, bɣan ad ɛeǧben i yimdanen. Akka k-weṣṣiɣ a gma weltma. Ur ttaɛǧab ara i yimdanen. Ur ṭṭafar ara lebɣi n tnefsit. Axaṭer taggara-s d nnger. Aḥemmal-nni n waman i d-iɣlin ɣef ddunit di lweqt n Nuḥ, c'est le jugement, d lɛiqab n Sidi Ṛebbi. Yernu lɛiqab n Sidi Ṛebbi i lebda. Mačči am keččini iselmaden n ddyana nniḍen. Ad temmteḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Non! Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi d tawwurt-agi yeldin ass-agi. D Lmasiḥ, tawwurt teldi. Ad ṣeddqen fell-ak, ad k-isemmeḥ Ṛebbi. D lekdeb. Lewɛadi ur ttselliket ara, ṣṣadaqa ur tettsellik ara. Ttselliken d Lmasiḥ. C'est trop tard. Mi fa truḥeḍ ɣer ǧahennama, truḥeḍ. Ɣur-k wa k-ikelxen. Mi fa truḥeḍ ɣer ǧahennama, c'est trop tard. Dinna ay ilin imeṭṭawen n nndama tameqqrant. Leɛyudat ur ttselliket ara, ddiyana ur tettsellik ara. Lmasiḥ ara yettselliken. Matta 25, taseddart tilmeẓyin-nni tuḥricin akked tungifin, ak-qqar mi ruḥent ad d-aɣent, isli yewweḍ-d, tuḥricin heggant iman-nsent, kecment yid-s s axxam n tmeɣra, dɣa rran-d tawwurt. Mi d-tewweḍ tungifin, bdant ttɛeggiḍent: "A Sidi, a Sidi, ldi-yaɣ-d tawwurt." Meɛna netta yenna-yasent: "Ad kent-d-iniɣ tidet, ur kent-ssineɣ ara. Ur kent-ssineɣ ara." Daymi i wen-d-nniɣ ɛasset, imi ur teẓrim ass, ur teẓrim lweqt n tuɣalin n Lmasiḥ. Ur neẓri ass, ur neẓri lweqt mi ad d-yuɣal Lmasiḥ. Amek iqqar dagi? Dagi ad d-ihedder ɣef tewwurt. Rran-d tawwurt. Twalam, taseddart tis 10. Tɣelq-d tewwurt. Tesqat teldi-yaɣ-d tawwurt, tungifin-nni. Tga-nni yestehzan. Tga-nni lḥan slat s tidet. Lḥat di tidet, après uɣalet ar deffir. Donc, ɣef wayagi i d-yewwi lḥal, ayetma, tiyessetmatin, ad neṭṭef. Nekkni yumnen neṭṭef alamma d taggara. Aṭas ma ad d-teɣleq tewwurt. Dayen ifat lḥal. Sidi Ṛebbi yessewseɛ-aɣ, yeldi-yaɣ tiwwura. Meɛna ilaq ad ndum, axaṭer ur neẓri melmi ad neffeɣ si ddunit-agi. I kečč ur numin ara, i kemm ur numin ara s Lmasiḥ, d tagnit i k-yettunefken, i m-yettunefken. Iwakken ad teẓreḍ belli mebɛid ɣef Lmasiḥ ulac leslak. Berra n Lmasiḥ ulac leslak. Ddiyana ur tettsellik ara, nniḍen ur yettsellik ara. Lɛehd aqdim irkelli, lanbiya irkelli, ad d-hedren ɣef Lmasiḥ. Lanbiya ad d-hedren ɣef Lmasiḥ. Ad d-hedren ɣef yiman-nsen neɣ ɣef nnbi nniḍen. Ad d-hedren ɣef Lmasiḥ belli netta d amsellek. Caren-d lanbiya, lanbiya caren-d ɣef Lmasiḥ belli netta d amsellek. Ulac leslak mebɛid ɣef Lmasiḥ. Taseddart taneggarut ad nɣer, ad tt-naf di Lecɣal n Imceggɛen, ixef wis 4, taseddart tis 12. Deg-s i yella leslak. Anwa deg-s-agi? Lmasiḥ. Ulac di ddunit merra isem nniḍen swayes i nezmer ad nettusellek. Anwa d-iheddren dagi? D Buṭrus. Buṭrus d win iɛacen n At Isṛayil, issen tamurt n lanbiya. Iẓra belli llan lanbiya di tmurt-is. Issen, iẓra belli ila Ibrahim, ila Isḥaq, ila Yeɛqub, ila Yusef. Ayen aknu, i k-iqqar ulac isem nniḍen swayes i nezmer ad nettusellek siwa di Lmasiḥ. Amen. Ken-ibarek Ṛebbi, aytma tiyessetmatin. Lbaraka n Yillu ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwet.